Hwnkhe aro bo chwng mai ma bolaiya, twini bebosta kwrwini bagwi. Abo hai khe chwng sana thangkha hwnkhe o rajyo bo je kok ri kwlangmani aboni mutabek kunu samung tini borok khlai manliya. Haini bagwi chwng sai mano, taklai o rajyo BJP IPFT sorkar somoino simi nasingjak. O rajyo chwng Tipra Motha 42 ta o bwsajak. Tini somikha o salaima khwnao, salaimani nugo. O rajyo o Tipra Motha ekok sorkar khainani probol sombhabona wngwi tongkha taklaio. Tamni hinba agi khai sudu CPM Congress borokno simi ekta vote rinani bagwi upai kwrwi borok. Bono ekhe bono sara tei vote rinani jaga kwrwi. Taklai khai Tipra Motha tini oro Bubagra netritwe tini 42 ta asono vote bwsajak. Khowai jela o chwng pasta jaga o bwsajak. Khowai no bad riwi o jaga o agi buino vote rina alka dolno asajaknai kwrwi. Phiyaba taklai Bubagrani dol sei tini Tipra Mothano asawi tini wanjwi Tipra thwrwk mugli jotono thansa wnglai tini batailaijak, bachalaijak. O jagao jonogon taklai kaisa kwtal ta bikolpo hisabe tini Tipra Mothano vote rinai chwng biswas khlaio. Dike dike Tripura rajyo o chwng khobor nai naimani joto jaga tini kaham chini prochar wng tongo. Takhuk bukhuk haini bagwino ang bisi kok lok riya phaidi o rajyo o kwtal chini o Tripura rajyo 2023 o je chini paithak je chobani o chini chobao chwng thansa khai Bubagrani khorang bai yachagwi tamo tini kwbangma dol chini oro khai tongnai borokno kok kwcharo phaidi abo hai khe CPM khaiwi vote nosto khaiwi IPFT khaiwi vote nosto khaiwi Tipra Mothano Bubagrani thansani khorangno norok chini batainai borok wngkha Animesh Debbarmano chini mari wngkha Andros mari, o Andros mari o kwbang kwbang vote riwi kwplai khlaiwi Tripura o kaisa kwtal laibuma swnammano kok kwcharwi chwng sachiwano jotono hambai. Tipra Motha ek lokthun, Bubagra ek lokthun, hambai. Hambai chini Khowai political district ni president chini borom gwnang Sir Rajesh no chini bwskango belai nangkukmani sai kwlangmani bagwi tabuk haino hai kok sanani bagwi jora yapharnai chini Noihal Hali Asrabari o kwplai wngwi jitiwi thanai chini Honorable MDC Sir Ananta no kok sanani bagwi jora yapharnai. Belai hambai. Tini Bachaibari hatio tini Bidhan Sabha nirbachon 16 tarikni procharo chwng oro chikonsa achuklaimani panda, o pandani sobhapoti, chini phankrak, sengkrak, chini kwpal kaham, chwng TTAADC ni tabuk Deputy CM bo khai tongo, tei chini oro prarthi mama bai chini mangwnang Animesh Debbarmano chwng prarthi o chwng o kendro o chwng bono prarthi mama bai chini kwpal kaham hinwi no bono ani hambai yapharwi khulumwi yapharwi puila swkang chobani chibai yapharwi o kokno sana naio. Tei oro manjaknai chini district ni president, bwrwi bodolni district o central ni vice president, tei joto block president ar joto chini sengkrak rok, joto ar bazaro phalnai painai tei arokha doptor jotono ani pura puila swkang chobani chibai yapharwi ang kok thaisa thainwi sanai. Emon somoyo chwngno rikha, chwng kok sanani somoi se kwrwi chini. Tabuk takhukrok, ei BJP 5ta bosor thangmani ang nijibo soyong IPFT ni vice president wngwi borok bai somjota khaiwi election bachakha. O election bacha phuru ang niji somosto obono sukrubui sanani somoi kwrwi bai. Ang ani life o kuno dino bo helicopter kawi organize ma kaya kho. Bongni central ni jeta BJP ni leader wng phainai Sunil Devdhar ano sao, "Ananta Babu, ab aaj hum चुनाव का ये इसलिए आप हमारे साथ जाना होगा।" कहाँ? कांचनपुर। कांचनपुर, हाँ, तो आप एयरपोर्ट में आ जाओ। अरे, क्यों एयरपोर्ट में जाएगा? नहीं, हेलीकॉप्टर में जाएगा। हेलीकॉप्टर में एयरपोर्ट में आने के बाद हम लोग कांचनपुर में हेलीकॉप्टर में जाएगा। Takhukrok, ani life o helicopter kawi organize ma khayago. Ei BJP sorkar jokhon Kanchanpur ano tlang thaka, ano tami thaka, हम लोग जिस 10,323 को जो नौकरी किया, नौकरी चला गया, उसको जरूर फिर हम नौकरी डालने के लिए वो खुद बोला है। Hingke ba ang uanakha bole, je chakri thanai bono chakri rinai dubara. Ar bo saka miss call rikha hingke chakri manai rok hinwi aro jebhabe Kanchanpur samung kata borok no o Sunil Devdhar. Tabuk ei je 5ta bosor lai thaka, kuno mungsabo kwrwikha. O chakri jara 10,323 sanai rok to tabuk chini ontoto 60 jona moto borok thwi thaka. Chini borok rok kotok sori thwikha, keu bithi chai thwikha, aboni pore bo borok mungsa kam khaiya. Borok no chwng tabuk ei BJP ni prarthi kwrwi ebong dani wngwi bwchanai. Bono chwng daono prarthi vote rinai, na chini Andhra markha vote rinai, obono uansukna nangnai. Jehetu oro chwng ang nijeso ei elakao Andhra markha bai vote jitiwi ang tabuk MDC wng tongo. Tabuk chini o prarthi no norok jotono sio, bo ekjon educated borok, bo ekjon chakri khai phainai borok, life security khai phainai, 2003 o bo vote bwchawi jitikha. Ongko MLA Pramod Nagar o jitijak. Tabuk 2023, 3 by 3, same, taklai bono kebo kasui narak maya, bono je khai phano, Andhra markha o vote rinani bagwi, ei elakani borok rokno ang kobogo, ang tei bisi kok sana nailiya. Jehetu chini somoi kom ba, boni bagwi ani request, ei elakani bororok Andhra markha ta pokdi, ebong chini o Andhra markha o vote riwi bono kwplai khai, jotoni kwplai khainani bagwi chwng o Asrambari seat o je saphano sara Tripura ni ekta itihas srishti khaina bagwi ang nong thani kobogwi e kok thani samani oro mwthaka. Jotono hambai, mor chini Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun. Hambai. Belai belai hambai chini sir no, chini bwskango belai nangkukmani kok sai kwbangmani bagwi. Abo haino hai kok sanani bagwi jora yapharnai chini 56 Asrambari ni constituency ni Bubagra bai rohorjak chini candidate chini sir tei TTAADC haphangni bo deputy CEM sir no kok sanani bagwi jora yapharjago. Jotono minama hambai. Good morning. Tini phainai chongmari mantri election ni kokni chini panda Tipra Mothani mo pandani borom gwnang achuk thangnang puilano chibai yapharu, khulumung yapharu chini o constituency ni borom gwnang MDC Mwchang Ananta Debbarma no hambai yapharu chini joto district block level ni Adong adong jik sambo. Bazaro jara painai phalnai bibhinno moholni borok rokno ang kha kaham yapharwi tinini chini kok pirmung pandao kok thaisa thainwi sanai. Mo nirbachon chini bagwi belai guruttopurno nirbachon. এই নির্বাচন গত কয়েকটি নির্বাচনের চেয়ে একটু আলাদা ধরনের নির্বাচন, কারণ সারা ত্রিপুরার মানুষ, সেটা বুদ্ধিজীবী মহলেই বলুন, সাধারণ মানুষের মধ্যেই বলুন, একটাই আজকে হাটে বাজারে চর্চা হচ্ছে যে তিপ্রা মথাকে ছেড়ে কোনো রাজনৈতিক দল সরকার গঠন করতে পারবে না। তিপ্রা মথার বিকল্প কোনো শক্তি ত্রিপুরা রাজ্যের এইবারের নির্বাচনে নেই। Mongkha borokni চর্চা। আমরা 25 বছরের সিপিএম এর সরকার দেখেছি, আমরা 5 বছরের বিজেপি সরকার দেখেছি এবং 30 বছরের কংগ্রেসের সরকারের কথা অনেকেই ভুলে গেছেন। Mo tin tinta bodolni sorkarno Tripura rajyoni public somosto ongshoni borok borok nukha. এইবারের নির্বাচন প্রতিটি মানুষকে চিন্তা ভাবনা করে আপনাদের ভোট আপনাদের ক্যান্ডিডেটকে দেওয়া উচিত। O kokno se chwng tini pirnani phai. Tipra Motha no onek rajnoitik dol agi sakha, এটা তিপ্রাদের পার্টি এবং তিপ্রাদেরই লাভ হবে। তিপ্রা মথা এলে পরে অন্যান্য জাতিগোষ্ঠীর মানুষের কি লাভ হবে? আমরা পরিষ্কার করে এই কথা ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষকে বলতে চাইব যে আজকে তিপ্রা মথা তিপ্রাসাদের পার্টি নয়। তিপ্রা মথা সমস্ত অংশের মানুষের পার্টি। আমরা 42 জন ক্যান্ডিডেট সারা ত্রিপুরার মধ্যে নমিনেশন দিয়েছি এবং এই 42 জন প্রার্থীর মধ্যে মুসলিম অংশের মানুষের প্রতিনিধিত্ব করবেন, তার জন্য মুসলমানদেরও আমরা সুযোগ দিয়েছি। বাঙালিদের থেকে আমাদের ত্রিপুরা মথায় প্রতিনিধিত্ব করার জন্য খয়েরপুর, মোহনপুর ইত্যাদি বিধানসভা কেন্দ্রে আমরা প্রার্থী দিয়েছি। শুধু তিপ্রাসাই নয়, ওয়ানসা, মণিপুরি, হিন্দুস্তানি সমস্ত অংশের মানুষকে আমরা নির্বাচনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করার সুযোগ দিয়েছি। এটাই বড় প্রমাণ যে ত্রিপুরা রাজ্যে তিপ্রা মথার দল, এটা শুধু তিপ্রাসাদের দল নয়। Mo kokno chwng ma sanai এবং রাজনৈতিক ব্যক্তিত্বরক যারা এইবার নির্বাচনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করছেন, তাদের একটা দায় দায়িত্ব থাকে। Chini Asarambari kendro বহুদিন কমিউনিস্ট পার্টির থেকে প্রাক্তন মন্ত্রী অগুর বাবু সিপিএম এর হয়ে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করতেন এবং বছরের পর বছর এই এলাকার মানুষ অগুর বাবুকে ভোট দিয়ে রাজ্য মন্ত্রিসভার বহু বছর মন্ত্রিত্বেও আপনারা রেখেছেন। অগুর বাবু এলাকায় আসতেন না, এলাকার মানুষের খোঁজ খবর রাখতেন না। তারপরেও এই এলাকার মানুষ অঘোর বাবুকে ভোট দিয়ে পাঠাতেন। Mo kokno chwng ma sao, ekjon neta jonogonno se netritto rwui jonogoner বোঝা বহন করে থাকেন একজন নেতা। Kintu neta se jonogonni buja wng thangkhai, a elakao kunu unnoyon wngya. Aboni bagwi Asarambari kendro o Communist Party ni bohu bochor montri tongman porebo tini chini Asarambari Bidhan Sabha kendro o lama kuphuk, Ujan Moidan ni borok rok tinibo twi ma nwngya, Sikari Bari, Hati Moidan, Tokchaya, Purbo Tokchaya rogo এখনো পানীয় জলের কোনো ব্যবস্থা নেই। তার কারণ কি? কারণ নেতা মানুষের বোঝা বহন না করে নেতা নিজেই মানুষের বোঝা হয়ে দাঁড়ান, abo se main karon. Taklai অন্তত কমিউনিস্ট পার্টির পক্ষ থেকে যিনি মানুষের বোঝা হয়ে থাকতেন, উনি নিজেই বলেছেন, "আমি আর নির্বাচনে দাঁড়াবো না, মানুষের বোঝা আর আমি হব না, আমি ছেড়ে দিলাম।" Tei kaisa buja Dilip Debbarmano pathok rwkha. আমার মনে হয় আমাদের পরে Communist Party ni borok phai oro boktita naraknai. Bobo kintu tei kaisa buja hinwi oro yakar klang thakai. Mono chwng ma uansuknai. IPFT ni candidate oro rohorkha Jayanti Debbarma. Jayanti Debbarma naina thangkha ani bahanojwk, bini somporke kuno samalochona abo ani khaina uchit ya. Kintu rajnitini moidano rajnoitik byakha ang ma rwnai. Jayanti Debbarma IPFT ni prarthi, kunodin rajniti bai jukto ya, rajniti khlaiya bo. এবং আমি বিশ্বাস করি আগামী দিনও জয়ন্তী দেববর্মা রাজনীতিতে থাকবেন না। Tonglak bo. A borokno tini meeting khlai rwnani bagwi IPFT BJP ni koyekjon borokno rum rumwi tuwi bobo kaisa buja tini oro jara IPFT khlainai, BJP khlainai borokrok norok bono tlang tlangwi door to door program khairi ma tongo. Amtwi neta netrirok jonogonni jodi protinidhi wng thangkha hwnkhe nong bagwi tam kam khainai, norok abono ma uansuknai. Othocho tini chwng hai borok 20 bochor, keu 25 bochor, keu 40 bochor jonogon bai kwrwng laiwi rajnoitik bhabe dophani kok, rajyoni kok, hayungni kokno chwng tisai tongnai borokrok, chwng sob somoino jonogonni gana gini no tonglai. Mo kokno chwng ma pirnai, mo kokno chwng kodor khai jotono ma sanai je taklaini nirbachono Tipra Mothani sorkar tubunan bagwi pineapple eba anaros symbol-o vote rwi Tipra Mothano tei Bubagrano kwplai ma khlainai. Tabuk naidi, BJP borokni vision document-o tam saka aphuru, BJP IPFT কে যে আপনারা ভোট দেবেন, আপনারা চিন্তা ভাবনা করে তাদের ভোট দেবেন। Vision document ni ekta vision no borok complete khlailiya haise. Ekta samung borok tangwi phunuk manliya. Rega sromik ni mojduri briddhi khainani kok tongmani, abo boro briddhi wngkha. Gore gore chakrini bebosta khainani kok tongmani, boro chakrini bebosta wngkha. Protiti nogo jubok juboti rokno smartphone rinani kok samani, boro smartphone tini mankha. Ek ekta vision document ni point no jodi norok muitu khlaiwi BJP ni kok uansukkhai, thokokmani kok sara BJP kuno kok salangliya. Tiprasarokni vote painani bagwi 2018 salo ani yagra tei debrao achukjak Madam Binamala Debbarma bai Uncle Ananto borok khoroknwino IPFT ni judda aphuru. BJP bai borok mothokjak kha aphuru. BJP borokno saka, "আমরা যদি ক্ষমতায় আসি, আমরা ত্রিপুরা টেরিটোরিয়াল কাউন্সিল দেব।" 5 bochor lai thangkha, Tripura Territorial Council ni TTC ni T phano uchcharon khailiya hai. Delhi plane bai tlangwi, aeroplane bai tlangwi chukti khaikha. Power model committee da na modality committee banokha. Khoroksa Sunil Deodhar namok মানুষ বলে সুনীল দেউলিয়া ধর। এই দেউলিয়া ধরের চেহারাও আজকে দেখা যায় না। উনি বলতেন যে চাকরির জন্য কোনো অভাব হবে না, বেকাররা শুধু মিস কল দিবেন, মিস কল দিলেই চাকরি পাবেন। Biyang kwmai thangkha, miss কলের সেই নাম্বার অন্য জায়গায় কল যায়, কোন বেচারার কাছে জানি যায় এটা কেউ জানে না। ওনাকে চাকরি চায় মানুষ, বলছে যে এটা তো সুনীল দেওধরের নাম্বার না, এটা আমার নাম্বার। এই সমস্ত party Deolia party rokno vote rwi Tripura ni borok tamo wngnai. ত্রিপুরার বিজেপির মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেব বলেছিলেন যে ত্রিপুরায় আমরা জাহাজ আনবো। জাহাজ তো দূরের কথা, একটা বড় নৌকাও আনতে পারলো না এই 5 বছরে। এই সমস্ত মিথ্যা kok sawi borokno 5 bochor যন্ত্রণা rikha, bo যন্ত্রণা থেকে মুক্ত wngnani bagwi Tripura রাজ্যের সমস্ত অংশের মানুষের কাছে একটাই পথ, যদি আমরা বাঁচতে চাই, যদি ত্রিপুরাতে শান্তি শৃঙ্খলা এবং সম্প্রীতি রক্ষা করতে চাই, মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মার তিপ্রা মথাই একমাত্র পথ। এই তিপ্রা মথাকে ভোট দিয়ে আপনারা যদি জয়লাভ করাতে পারেন, তবেই ত্রিপুরা রাজ্যের শান্তি, সম্প্রীতি এবং উন্নয়ন সম্ভব হবে। Mo kokno chwng ma pirnai, ma sanai, মহারাজদের কাছে প্রজাদের কোনো বিভেদ ছিল না। Maharaja rok kebono wansa Tiprasa hinwi kebono bagya haite. যারা বাঙালি অংশের মানুষ, মণিপুরি অংশের মানুষ, হিন্দুস্তানি অংশের মানুষ, সমস্ত অংশের মানুষকে আমরা বলবো, মহারাজদের কাছে কোনো ভাগ, বিভেদ, বিচ্ছেদ, বিচ্ছিন্নতাবাদী কোনো চিন্তাধারা ছিল না এবং আজকেও থাকবে না। তাই মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মার নেতৃত্বে আমরা সমস্ত অংশের মানুষকে ক্যান্ডিডেট করতে পেরেছি। এবং ত্রিপুরা রাজ্যেও যারা sao যে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড হলে কি অবস্থা হবে, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড যদি গঠন হয় ত্রিপুরা রাজ্যে, কোনো অংশের মানুষের ক্ষতি হবে না। অনেকে বলতেন, তিপ্রা মথা যদি ক্ষমতায় আসে, ত্রিপুরা রাজ্যে বাঙালিরা এডিসি এলাকায় থাকতে পারবে না। 20 মাসের আমাদের শাসনে আপনারা কি দেখেছেন? আগে যা হতো, বামপন্থী সরকারের আমলে, বিজেপি সরকারের আমলে, আমরা তিপ্রা মথা আসার আগে অনেক জায়গায় তিপ্রাসা ওয়ানসাদের মধ্যে অনেক কিছু ঘটনা হতো, সেই ঘটনাগুলো আজকে হচ্ছে না। শান্তি এবং সম্প্রীতি আরো বৃদ্ধি পেয়েছে আমরা ক্ষমতায় আসার পর। A kokno bo chwng ma sanai je chwng Tipra Motha ADC o sorkaro phaimani pore tini kuno borok, kuno বাঙালি অংশের মানুষ বা কোনো পিছিয়ে পড়া মানুষ, তাদের উপর আক্রমণ হচ্ছে না। কেন হবে? পুলিশ মিলিটারি আমাদের কাছে নেই। TSR ni power chini thani kwrwi, thana ni power Tipra Motha ni thani kwrwi. Tarporebo ADC ni phatarni elakani slai ADC o teibo kaham shanti শৃঙ্খলা tei borok tini banchalai tongo. এটাই বড় প্রমাণ যে তিপ্রা মথা যদি আগামী দিন ত্রিপুরায় সরকার গঠন করে, সমস্ত অংশের মানুষ শান্তি, সম্প্রীতি এবং উন্নয়নশীল ত্রিপুরায় আমরা থাকতে পারব। O kokno chwng chini o Asarambari kendroni wansa, Tiprasa, Thuruk, Mugli protyek borokno chwng ma pirnai. Takhuk tei bukhuksong, chwng pogwi thanani kokya je Congress jokhon oro sorkaro tongphuru, Congress ni kok bo ma sao, tini Congress bai CPM yar khalaikha. CPM ebong Congress Tripura rajyo nasiklai se manya agi, eke oporer shotru chilo, kintu tini shotrutani bagwi borok yak ma romlaikha. Borok tamsa BJP ke hotanoi amader ekmatro uddesho. Are BJP no hotogwi tei kaisa BJP ni slai phano hamya sorkar tubukhai borokni tam wngnai? 25 bochor Bamfront sorkaro Tiprasarok ha kwmakha, nok kwmakha, hazar hazar borok jail bondi wngkha, a kok kobwi ta thangdi. Congress ni 30 bochor sorkaro Tiprasarok uchched wngkha, Dombur hai jagao bam thewi 35,000 borok sei kalo nini 76-74 salni kok omo. 1974 salo se 35,000 chini borok Dombur bam thewi aphuru uchched khaijakha Congress sorkar bai. Ha chalaimang chalaimang Congress sorkarni amalo tha hakoro klai porjonto chini borok thika takhukrok pogwi ta thangdi. Tiprasa jara mai gwnang, mai khul gwnang bula bokhokjagwi Congress sorkar bai lebi twlangjakmani a kokno chwng onek borok pogwi thangkha, chwng tei waisa muitu ma khlaio. Congress ebong CPM mili jodi Tripura rajyo sorkar phaikhai, tha hakoro bo klainai chwng, Dumbur hai tebo bam thewi, chwngno tebo borok uchched khainai takhukrok. Bini bagwi পাহাড়ি বাঙালি সমস্ত অংশের মানুষের কল্যাণ তখনই সম্ভব হবে। 184 জন যারা রাজত্ব khai thangnai, a bongsodhorni tinibo takbo kwthang tongnai, jibonto chini Maharaja Pradyut Bikram Manikyani netritwe jodi Tipra Mothani sorkar gothon khai, aphuru se সর্ব অংশের মানুষের শান্তি এবং নিরাপত্তা সমস্ত দিক থেকে আমরা সুরক্ষিত থাকবো। Bo kokno chwng ma pirnai. Takhuk tei bukhuksong, Tipra Motha jodi sorkar phaikhai, chini uansukmung tongo, chini bwkhao kok kabwi tongo. Angbo khoroksa Asarambari Bidhan Sabha kendroni borok. Sara Tripurani bagwi Tipra Mothani wngwi jemon chini daitto tongo, Asarambari kendroni bagwi bishesh daitto bo chwng palon ma khainai, karon chwng Asarambari kendroni borok. Tini Bon Bazarni obostha naidi, tini Asarambarini obostha naidi, Chamu Bostini kok naidi, tini nini Udnabarini kok naidi, kuno jagao tini powder chhara kuno lama kwrwikha. Mask thumya khai gari kai thangnani moto kuno lama kwrwi. Mo lama rokno swnamnani chini daitto. 5 bochor, prai 4.5 bochor IPFT BJP ni montri, tabuk chini neta Tipra Mothani Mebar Kumar Jamatia 5 bochor prai montri khai thangkha, ekta lama khlai malangliya hinwi. Abono chwng ma sao, chwng swmai ma tangnai, Asarambari kendro chwng joylab wng phaimani pore 1-1.5 bochor bisingo somosto lama tabuk je lama tongmarokno chwng pitch ni lama khlai, chini lamani bebostha chwng ma khlai. Je somosto elaka nwngjaknai twi bebostha kwrwi, chwng deep tubewell, mini deep tubewell kaiwi, pathor rawi, pathor bisingni twi tikhlaiwi, chini somosto elakao Asarambari chwng nwngjaknai twi bebostha ma khlai. Kheto awar tini kwbangma klai tongo. Nini Madram bo klai tongo, Tulasigogo tongo, Champahawaro tongo. Masingni jorao kheto awaro twi kwrwini bagwi chwng tin phosol khai maya. Jara ek kani jagani malik, bo jodi tin phosol khaikhe bini tin kanini soman wngkamo. Tini jara 16 mon mai tisanai, tinbar jodi bo phosol khai mankha 48 mon mai khul khai mankamo. O kokrokno chinta khaiwi chwng Tipra Mothani sorkar khlai mankha dengkai jonogonni bagwi chwng osubida twi phainai. Tabukbo chini kwbangma jaga khali tongo hachwk rogo. Aro chwng vegetable chas ma khlainai, krishok rokno rwui, bahai khe borok rang mannani amtwi phosol tubuwi krishi department ni madhyome chini borokno mai khul phole ritani sorkar teibo ma dagarnai. Bekar jubok juboti rok kok ma sao, tini prai Tripura rajyo o 7 lokho bekar, o 7 lokho bekar ni bisingo prai 4 theke 5 lokho sikkito, ordho sikkito bekar chini Tiprasa rok tongo. Borok bagwi backlog, 40,000 backlog ni kok chwng prai no sao. SC, ST, OBC rokni manthai Tripura rajyo je somosto backlog tongmani, ek bochorni bisingo chwng puron khainani bagwi a kokbo chwng chaplaijak. Tipra Motha, Tiprasa, Wansa, ADC elakao bishesh bhabe jara tongnai, Asarambari hai, Kalyanpur hai, Ramchandra Ghat hai, ADC elaka khopjak somosto ongsoni borok bagwi wansuknani bagwino Tipra Motha taklai nirbachono chwng batai naikha. Chini symbol, anaroso symbol, pineapple symbol, saka teibo chini 3 nombor, goniwi phaimano, 1 nomboro Jayanti Debbarma, 2 nomboro Dilip Debbarma, 3 nomboro Animesh Debbarma Tipra Mothani. Ar 3 nombor symbolo, pineapple symbolo chwng vote rwlaiwi bipul vote taklai norokni ashirbad manwi jodi Tripura Bidhan Sabha thang mankhai, sorkar jodi chwng gothon khai mankhai, apnader chawa pawa nongni je manthai sokthai sorkar theke o somosto dik ang nije fight khlainai. I will be your representative. I will take your pain to the government. Government ni thani nongni somosto manthai sokthaino dabi tikhlai tunani abo ani daitto wngnai. Aboni bagwi norok jottono mo elakani jara chini voter rok ebong jara mo elakani phatarni voter rok phai oro কেউ বিক্রি করছেন, কেউ কেনাকাটা করছেন, সবাইকে আমরা অনুরোধ করব, যার যার এলাকায় তিপ্রা মথার প্রার্থীদের আনারস সিম্বলে ভোট দিয়ে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করবেন। এই অনুরোধ রেখেই আমাদের সময় শেষ। Chwng 8:30 chini time nahajak, নির্বাচন কমিশনের সময় বেঁধে দেওয়ার যে সময়টা, এই সময়টুকু আমরা নেব। এই কয়েকটি কথা বলে সবাইকে আবার ধন্যবাদ জানিয়ে আমাদেরকে পাইনঅ্যাপল সিম্বলে ভোট দেওয়ার আবেদন জানিয়ে আমার বক্তব্য এখানেই শেষ করছি। Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Tabuk chini oro chini tinini bazar sabhani sabhapatino sabha rina bagwi kobojago. Jotono khulumbai.